Sa ngalan Samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tungod sa Timag Santa Cruz, sa aming mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo. Sa ngalan Samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang paghalata ka, Maria, mga atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao na may kasakit, sa oras na ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos nga mahal makagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako siyang anak mabugtong si Kristo Ginoo nato. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, na tao gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sa ni Poncio Pilato, gilanson sa krus na matay gilubo. Niadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagam sa tanan. Ikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, sa santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namin imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa lahat. Ang kalano namon sa matagan law, ihatag ka namo kung nalaw sa ilo kami sa masal. Ingon ko sa ilo kami sa kasalaan. Ingon kami tubiyad sa paglain na walas mo sa akin. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ng kasigasigan po kami kasala, ang sa oras ng kamatay. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ng kasigasigan po kami kasala, ang sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Maingin sa sinugan kami sa siyapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod, agi pagdahig, pasalamat sa tong Ginoo sa mga grasya ug mga panalangin niyang gibubo kanato sa may aging tuig sa 2020. Ug atong pangayon kaniya ang iyang dugang madagayaon nga mga grasya ug panalangin nining bagong tuig sa 2021. Hinaot Ginoo nga sa kanunay anaa ka mag-uban kanamo. Ayaw kaming pasagdi Ginoo bisan pa man sa among pagkamakasala. Kaluy kami, tabangi kami Ginoo. Ubani kami sa ang mga paningkamot, sa among pagpangalagad, diha sa imong kapilya, sa enhance kanunay panabang, sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ihalad namo ang among tibuok pamilya, ang among mga anak, ang among mga kapamilya, ang mga tao nga nagtabang, o nagpaambit sa ilang mga grasya Ginoo, amo silang pasalamatan diha kanimo. Ug among pangayon ang pasaylo sa mga tao nga among nasad-an, sa mga tao nga nautangan namo og kabubuton. Ginoo, amo silang ihalad diha kanimo. Maingon man gihalad usab namo ang mga tao nga nanginahanglan sa imong panabang, nanginahanglan sa imong kaaliman. Hinaut unta Ginoo nga ihatag nimo ang kaaliman sa balatian ni Jermaine Ann Barrientos. Ibubo nimo ang mga grasya o mga panalangin sa ilang tibuok pamilya ni Geraldo Barrientos. Panalangin ni sila Ginoo. Sinatian sila sa imong dakong gugma o mga grasya sa imong mga panalangin.
Ihalad usab na mo diha kanimo Ginoo si Jeremy Inumar uban sa iyang asawa nga si Danilin napunta Ginoo nga imo silang pabalikon diha sa imong kapilya sa enhance kanunayng kanabang. Magdayeg magpasalamat unta diha kanimo ang tanan Ginoo labi na ang tibuok namong katilingban sa panay Dios. Ginoo nga dasigo nimo sila diha sa pagdayeg pagpasalamat sa imong ngalan. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Virgin Maria. Sa among santos nga amahan Senyor San Jose, sa among patron Senyor Santo Niño. Uban sa among mga santos nga debosyon, tabangin mi ninyo San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Gabriel, San Rafael, mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit. Maluoy mo na mo, tabangin mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagmanamkon sa mahal na Birhen Maria sa anak sa Diyos. Manamo na sa langit, pagdaygon ni mong ngalan, umabot ka ng mong gigarihan, matuman ang pabuotan ni sa tamo sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, hatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ngunit nagpapasaylo kami sa nakasala ka namo. Hindi mo kami itubyan sa paglayon ng araw sa kami sa batan. Amen. Magimaya ko Maria, mo sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanino. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanino. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa Napuno sa grasya. grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang bungos yan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingog sinundan ka ng sigapon sa mga katigan, mga katapusan. Jesus Sus ko, ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, danahan tanang kalag sa purgatorio at sa langit, kapinapatulong kinahanglan kay isang kaluig ka na ba?
Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Hesu Kristo, daw sa bituon, sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang nga misteryo sa Kalipay. Kalipay ang pagduang ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo na sa langit, pagdaygoy mo ngalan, mabot ka na mo at matuman ang pag-uot ni siyuta mayroon sa langit. Ang kalan namon matagat laya at tanang loob. Sa ilo ako may isang salak. Ingon nakapsaylo kami sa salak ka namong dilim kami itugyan sa nalay na nalo sa kami sa utan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami makasala, karon sa oras ng kamatayan nito. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ayun sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan, day katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa aming mga sala, sa kami sa kalay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katuloy kinahanglan kayo sa kaloy panawa. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga maligon, o dalampanan, berhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulong na misteryo sa kalipay ang pagkatao sa anak sa Diyos sa kasunod sa bilog. Ang namo nga nasa
kalan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panilay mo alwa sa kami sa pagtan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Ilawan ka sa babae nga tanang bulangan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Santa Maria, Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan bulahan ng bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among masala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang ka ng kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunag kinahanglan kay sa inyong kaluoy panabak. Maria, babae sa paghigugma, Maria, inahan nga walay sama, o kahingpitan, berhing bulahan, iampo mo kami, kaming tanan, Ave, Ave Maria. Ang ikapat ka misteryo sa kalipay ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga sa langit, pagdaygoy ang ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang pag-uod din sa yuta mo sa langit. Ang garan namos mo tataglaw, ihatag ka namo kanadlaw, pasayloa kami sa mga sala. Nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, dili kami itugyan sa pangyayari. Inumuha, luwas kami sa baktan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa may kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa
sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga siyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, Bulahan ang bunga siyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Santa Jesus. Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Sumaya, Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa sinugdan ka, sige hapon sa kapiligan mo ay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala. Iwasa kami sa kalay sa impyerno. Danahan ka ng kalay sa pagkatulong at sa langit na binakatulog kinanglan kaya singkaluyo na. Maria, Reyna sa Rosario, Maria, tuburan sa kaayo, ting mga rosas, bali mo angay, himaya o dungog, pahalipay, Ave, Ave Maria. ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala sa Diyos ng bata o pagikaplag kaniya sa templo, taliwala sa mga makinadmanon. Amana mo nga manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, paglabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa iyo taingon sa langit. Pagkalala natin sa Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kaming makasala, aron sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kaming makasala, aron sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kaming makasala, aron sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkon kaming makasala, aron sa oras sa aming kamatayan.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kaniblaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan ng bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon na sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kaniblaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan ng bungas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuligan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadang tanang kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katong kinahanglan tayo sa kaluoy panahon. Natapos na ang mga misteryo, nagihalad ug gidayi kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania. Walay laing sampituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nga putli, hinaut unta, imong kaluyan, karunugang tudhang-tud sa gihapon, walay laing sampituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nga putli, hinaut unta, imong kaluyan, karunughang tudhang-tud sa gihapon. Himaya paray na, Inahan sa kaluoy, kinabuyog, kinatamis, ikaw ang gilawman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo, mga hinihindan, anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubong, nagahilak, nininiwalog sa maluwaan. Tanang mo magalampo, ilingin mo kanamo, kanimo mga matang maluluyon. Tapos ang kinabuhi, pakita ka namo ang bulahan ng bunga sa tiyan mo, si Jesus. Umago, kumaluyon, matamis ka, Virgin Maria. Iyan po kami, Santa Inahan sa Diyos. Tunay mo kaming kapos na sa Jesu Kristo. Itan niya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, Kaluyi kami, Kristo, kaluyi kami, Ginoo, kaluyi kami. Kristo, Dungga kami, Kristo, pamatiya kami, Diyos samahan sa langit, kaluyi kami, Diyos anak manulubos kalibutan, kaluyi kami, Diyos Espiritu Santo, kaluyi kami, Santa Trinidad Diyos na usa, kaluyi kami. Santa Maria, Igaampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos, igaampo mo kami, Santa Birhen sa mga Birhen, igaampo mo kami, Inahan Kristo, igaampo mo kami, Inahan sa grasa sa Diyos,
Igaampo mo kami. Inahan sa paglaom. Igaampo mo kami. Inahan nga putli. Igaampo mo kami. Inahan nga walay lagti. Igaampo mo kami. Inahan nga sa laula maguling. Igaampo mo kami. Inahan nga buutan. Igaampo mo kami. Inahan nga kapustaygon. Igaampo mo kami. Inahan sa kanunayang panabang. Igaampo mo kami. Inahan sa mag-ubuhak. Igaampo mo kami. Inahan sa maluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igaampo mo kami. Inahan sa kaluoy. Igaampo mo kami. Berhen nga sa kalamulayngon. Igaampo mo kami. Berhen nga gitahod namo. Igaampo mo kami. Berhen kang sa garaganon nga awit namo. Igaampo mo kami. Berhen nga gamhanan. Igaampo mo kami. Berhen nga waluluyon. Igaampo mo kami. Berhen nga matukuhon. Igaampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Timpuranan sa kinaagman. Igaampo mo kami. Inundan sa ang kalipay. Igaampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kali sa kanungganan. Igaampo mo kami. Magulo kong kalis waghalat. Igaampo mo kami. Rusa nga dili matukid. Igaampo mo kami. Lantawan ni David. Igaampo mo kami. Lantawan nga gari. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arkas nga sabutan. Igaampo mo kami. Gamaan sa langit. Igaampo mo kami. Ituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Konsolyo sa mga migrante. Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubok. Igaampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Rayna sa mga Angeles. Igaampo mo kami. Rayna sa mga patriarka. Igaampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Igaampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igaampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igaampo mo kami. Rayna sa mga kumpisores. Igaampo mo kami. Rayna sa mga berhen. Igaampo mo kami. Rayna sa mga santos. Igaampo mo kami. Rayna gipanangkon sa walay sala nga panulundon. Igaampo mo kami. Rayna gidala sa langit. Igaampo mo kami. Rayna sa santos yamot nga rosaryo. Igaampo mo kami. Rayna sa pamilya. Igaampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kaya ako nakasala. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Pamatya kami, Ginoo, ingon ng mga anak sa Diyos. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Kaluyi kami, Ginoo. Iampo kami sa antanginahan sa Dios. Ang mahimo kaming tako sa mga saan ni Kristo. Magampo kita. O O Diyos, kansa nga pabutong matay uban na pag-usap, nagadangat alang kanamo sa mga gantis dunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatay no pagkabano. Pinaagi sa mga misteryo, dinis santo siyang anibersaryo, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat na among madawat nilas nga saad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Unta ang Diyos nang ilabang kanunay, pabiling ka nato. Amen. Unta nga kalag sa mga matarong ganihalin na pinaagi sa kaluwi sa Diyos, upahulay na sa dayon. Amen. San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangin kami sa pangbata. Panaligdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Upagsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipyo sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahong sa Diyos, imong ibandog sa impyerno sa Satanas. Uban silang daw tama nga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa ang mga kalag. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Juanico, Pakagan, Sumanong, Durada, Maalang, Quaresma, Dupor, sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, G. Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, Jude Kyle, Anay Waning, Papa Maximo, Mama Adelaida, sa tibok pamilya ni Julito Lajon, sa tibok pamilya ni Obincio Lajon. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot ug gipangmaraot.
Akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpangmaraot. Dili mo epekto, mawadan og bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay bisan kinsang butang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo. Ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang mapahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon Ginoo, naghangyo ako kanimo, ay padala mo ng balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, ugasi ako pinaagi sa imong bililyong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlubi ako Ginoo gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna. Hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong pahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag o kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga pananawon ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakiasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa Santos Riyamot na kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubu ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo, nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, o panglawasnon, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran, angayan gayud ikaw sa akong pagdaig o paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan, nagsimba kami kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapines, nag-awit sa walay uno nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta, napuno sa imong himaya. Ang mahimayaang panag-ubad sa mga apostoles, nagdaig kanimo. Ang nagsuod sa mga puting tagas na sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tako sa tanang pagsimba, ang balaang espiritu, tigpataliwala ug giya.
Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimok ang tao, aron paghatag kanamo og kagawasan, wala nimo tamaya ang kaduangkan sa berhe. Nimong gibuntog ang palala sa kamatayon, ug yablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan sa himaya. Nagtuong kami nga ikaw mubalik pag-usab ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo, tabangi ang imong katawhan. Nagipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Ihala dato sa kamay namo, sa kanunay kamaya, sa kay may samahan, kay nungod dato. Ang Senyor Santo ninyo, ang atong patron, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Ang Batang Hesus nga nagtao diha sa Pasko, sa pagkatao. O ang among inahan, Virgin Maria, ang inahan sa Diyos. Ining bago nga tuig, ubanan ng tagitan niya sa kanunay. Mahal na Birhen Maria, tabangi kami. Uban sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos nga Amahan, Anak, Espiritu Santo, ug sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Ining bag-o nga tuig, ana ang kaunta mag-uban kanunay ka na Ginoo. Ayaw kami kasagdi Ginoo, kay wala gid may mahimo kung wala ka. Ubani kami sa among pagpangalagad. Panalangin kami, Ginoo. Hinaut unta Ginoo nga ang imong grasya ug panalangin motuhok diri sa among tibuok pamilya sa among tagsatag sa mga kasing-kasing. Itanom unta dinhi sa among mga hunahuna. Ang Diyos na makagagahom sa tanan, ang balang Espiritu Santo mauntay magliyag, maglamdag kanunay sa among mga hunahuna. Mag-iya ang pakakanunay ka namin, Ginoo, sa tanan namin gibuhaton, tabi na diha sa aming pagpangalagad. Ginoo, wala gid may mahimo kung wala ka. Tabangi ang kami, Ginoo, maluoy ka na. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan namo sa matagal kami, at kanamo panagdawag sa ilo kami sa mga ingon nagapasaylo kami sa nagsala ka ng dilim kami tugyan sa panalain ng mga sa Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, gampong kaming kasalanan. Sampung kustos sa lakon sa kasang kutayan. Himaya, samahan, Anak, Espiritu Santo. Aming sinugdan kan sa gyapon sa mga tigyan galing. Ihalad na itong sa kaaman namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay maisamahan. Ipahinungod na ito alang sa atong mga santos nga debosyon. Nga tabangan kanila, dado nilang atong mga pag-ampog, atong mga pangalipo, nga ito sa Diyos, nga labing makagagahom sa tanan. Maluoy mo na mo, tabangin mi ninyo, iampo ninyo kami. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Gabriel, San Rafael, Santa Faustina, Santa Teresita, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan namo sa matagadlaw, yata ka namo karadlaw sa ilo kami sa mga sa ingon ka sa ilo kami sa nakasala ka ng dilim kami tugyan sa panalain ng nawalos kami sa kalatang. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, gampong kaming kasalanan sa oras ng kamatayan. Himaya samahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan ka ng sigyapon sa mga katuigan na walay katapusan. Ihalad na itong sa kama namo, tulo ka maghimay ka Maria, o sa kay maisamahan,
Kainungod nato sa tong mahal nga Birhen Maria, tulinahan sa kanunayng panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen atong inahan makatulong dalaygon Reynang Manaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, among inahan, ayaw kami pasagdi. Inahan sa Diyos, tabangi kami. Mining bagong nga tuig, ubani kami, ayaw kami biyain. Manali ka na mo. Dadang among mga pangaliw po nga to sa imong bugtong anak, si Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan na mo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Moabot ka na mo yung gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pagkalan ka mo sa kagalaya, at kanamo kung alaw, sinilawa kami sa mga sala. Ingat sa iyo kami sa salamat, hindi kami tiyan sa nalay na oras ng salatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras ng pagpatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras ng pagpatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras ng pagpatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras ng pagpatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon siya po sa katigan ng Ihalad nato sa kaamahan namo, sa magmay ka Maria, sa kay may samahan. Ipahinungod nato, alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ipahinungod nato, alang sa mga tao nga atong nasada. Ihatag unta nila ang kalamo sila mga kasing-kasing. Labi na sa mga tao nga among nautang. Inautog ta Ginoo, nga mapasaylong ni nila. Ginoo, bubuhi sila sa grasya ug mga panalangin nga ilang gikinahanglan. Ug nga mapasaylong ta nila, ihatag unta ang kalamo sila mga kasing-kasing. Ginoo, mapasaylong ta nila sa among mga kasalanan ngadto kanila. Ingon man sa mga tao nga among gihala diha kanimo Ginoo, sa mga tao nga nagtabang ang nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo Ginoo. Amo usab nga ihalad Ginoo alang sa pagpalayas ni Satanas dinhi nining dapita Ginoo. Palayasa si Satanas dinhi Ginoo, maluoy ka Ginoo. Kaluiing taon mi Ginoo mga makasala. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Maluoy ka. Ihalad namo Ginoo ang sa kama namo sa kamagimay ka Maria. Ipainungod namo sa mga tao nga nagtabang nagpaambit ka namo Ginoo sa ilang mga grasya. Ay mo sab silang bubuan sa dugang pang mga grasya ug mga panalangin Ginoo. Labi na ang tibuok pamilya ni Marites Mayorada, ang tibuok pamilya ni Crispa Maalag, ang tibuok pamilya ni Janet Quaresma, si Julito Lajun, sa tibuok pamilya sa mga Lajun sa Siquijor ni Papa Maximo Mama Adelaida, sa tibuok pamilya ni Juvencio Lajun. Sa tanan Ginoo nga nagpaambit sila mga grasya, si Hermia Arcaina, si Elni de Fiesta, sa tibok niyang pamilya Ginoo, bubuhi sila sa dugang pang mga grasya o mga panalangin Ginoo. Ginaot nga mabati nila ang among mga pasalamat ya kanimo Ginoo. Uban usab sa mga tao nga nagtabang sa among mga kauban sa trabaho, sa Clarion Central School, sa Clarion South District, sa DepEd mismo. Ginoo, ihalad namo ang tanan Ginoo, ang mga tao nga nagtabang o nagpaambit sila mga grasya dinhi kanamo. Panalangin ni usab sila Ginoo, bubuhi sila sa dugang pang mga grasya o panalangin. Ihalad namo sila diha kanimo Ginoo, sa ngalan ni Jesucristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanimo. Uban sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan,
Moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan naman sa matagat law, yata ka naman panglaw. Sa ilo kami sa masala. Ngayon nagkabasaylo kami sa nasala ka naman, bilin kami, bigyan sa panulay, nunalas kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, gampong kami sa anong sa oras ang imatay. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Paingon sinugdan ka ng sigapon sa mga katigan ng kaligatusan. Ihalad na sa kamanamo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan. Painungod na sa balaang Espiritu Santo, nga sa kanunay mani ang siya mag-uban ka nato. Magiya, magtultol, ug maglimpyo, maghugas sa atong mga kasalanan. Magpalayo ka nato sa mga tentasyon sa yawa. Magpasaylo sa atong mga sala. Magtultol ka nato sa tanan natong gimbuhaton, labi na diha sa atong pagpangalagad. Maglimpyo unta sa atong mga hunahuna. Ihalad nato diha kaniya ang atong mga gimbuhaton, ang atong mga pagpangalagad diha sa iyang kapilya sa inans kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ginoo, ihalad namo diha kanimo si Jimar Kim, si Jeremy Kent, si John Kenneth, si John Kairos, Julian Carmel, o Jude Kyle. Panalangini kami Ginoo ang among tibuok pamilya. Ipalayo kami Ginoo sa mga kadautan. Pasayloa kami sa among mga sala. Ipalayo kami sa mga tentasyon sa yawa. Ikaw unta sa kanunay ani maghari uban ka namo Ginoo. Magiya, magturtol, magpanalangin ka namo, magpuno ka namo sa mga grasya. Sa matag adlaw, anak unta kanunay, maguban ka namo Ginoo. Magpanalipod ka namo sa tanang mga dautan. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan naman sa matagat law, yata ka naman panglaw. Sa ilo kami sa masala. Ngayon nagkabasaylo kami sa nasala ka naman, bilin kami, bigyan sa panulay, nunalas kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, gampong kaming kasala. Sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sinugdan ka ng sigapon sa mga katigan ng kaligatusan. Ihalad natong sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, painungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala na naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Ilina, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguila, Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, Jay, Alodia, Agustin, Arcele, Dionisia, Brother Binildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso, Lorito, Evanghelisto, Fernando, sa tanang mga kalag nga naghimo ka namong kaayuhan, sa buhi pa sila dinis kalibutan, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa tanang mga kalag nga nabiktima sa mga katalagman. Pahulay nga dayon, ihatag mo kanila o Ginoo. Ang kaayaw nga ikapanong na kanilang iskonturan. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo sa ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan naman sa matagat law, yata ka naman panglaw. Sa ilo kami sa masala. Ngayon nagkabasaylo kami sa masala ka naman, bilin kami, bigyan sa panulay, nunalas kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, gampong kaming kasala. Anong sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Paingon sinugdan ka ng sigapon sa mga katigan ng kaligatusan. Santo Diyos, Santo Perti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo, sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Perti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo, sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Perti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo, sa mga kadautan nga tanan.
Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen, Jesus. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Uray na sa kalibutan, kalipay namong tanan. Midangog kami kanimo, magliligon sa pagtuo. Ray na sa kalibutan, ray na namong tanan. O kami mapagarbon, babay ikaw nga sulundon. Maria nga maluluyon, paglaom namo karon. Inahan kami tabami sa kadaot panalipdi. Ray na sa kalibutan, ray na namong tanan. O kami mapagarbon, babay ikaw nga sulundon. Uray na nga marasigon, sa gugma walay tupong. Kung kami nakasalangan, uhatagi kagawasan. Ray na sa kalibutan, ray na namong tanan. O kami mapagarbon, babay ikaw nga sulundon. Maria sa pagpaabot, himua kami takos. Sa anak mo nga bulahan, manluluwas sa kalibutan. Ray na sa kalibutan, ray na namong tanan. O kami mapagarbon, babay ikaw nga sulundon. O adlaw nga malipayon, natawo nato karon. Si Jesus balaang gasa, bugtong anak ni Maria. Ray na sa kalibutan, ray na namong tanan. O kami mapagarbon, babay ikaw nga sulundon. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. May gabi.